Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mistõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastuvõetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti Konservatiivse Rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahvaliikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim opositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerullipoliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest. Raadiosaade Vaba Sõna. Põnevatest teemadest räägivad saatejuht Anti Poolamets ja huvitavad saatekülalised. Tervist, head Vaba Sõna kuulajad. Stuudios on Anti ja Evelin Poolamets, Lääne-Virumaalt valitud Riigikogu liikmed. Me vahendame teavet Riigikogu komisjonidest, istungisaalist ja kuluaaridest. Sel nädal tõsi täiskogu istungeid ei ole, küll aga on kuluaarides palju tegevusi ja ka väga hämmastavaid uudiseid, mida me kommenteerime. Ja täna alustamegi juriidikaga, ehk me räägime, kuidas Kersti Krachti vastased süüdistused Porto Franco kohtuasjas kokku varisesid, miks Donald Trump tolle kehtestab ning kuidas eurobürokraadid nõuavad rohepöörde altarile järjekordsete miljardite ohverdamist. Aga Evelin, tõesti oli EKRE jaoks oluline hetk, sest kui meie valitsus pikali joosti jaanuaris 2021, meie osalusega valitsus, siis ju esimene asi, mida nad tegid, oli see, et nad tegid seda üks päev enne abielu referendumit. Siis prokuratuur ja kaitsepolitsei olid siis koos seda protseduuri teinud Porto Franco kohtuasjas, mis oli siis seotud Keskerakonnaga, aga selle juures oli veel üks kohtualune, Kersti Kracht, Martin Helme kui rahandusministri nõunik, ja temale heideti ette siis rahapesu, altkäemaksu andmist, mõjuvõimuga kauplemist, ehk siis Porto Francoga seoses lendas kõik prokuratuuri luppi. Kokku oli aetud 250 lehekülge toimikut, kohtutoimikut, nagu seda kohtuotsust õieti. Siis samal ajal oli 1700 lehekülge kõikvõimalikku toimikumaterjali, tohutu hulk pealtkuulamismaterjale, et ikkagi tohutu rünnak toimus EKRE vastu, mis osutus, et oli savimajakene. Jah, et tegelikult eesmärk ju oli valitsust kukutada, sest sellel hetkel jäigi korraks mulje, et ongi midagi tõsist, et Keskerakonna poliitikud ongi millegiga hakkama saanud, aga nähes neid järgnevaid käike, et tegelikult läks Keskerakond uuesti valitsusse tagasi, nagu poleks midagi juhtunud ja et ma ei tea, mida nad siis õngitsesid, järelikult nad töötasid kogu aeg nii nagu EKRE sai valitsusse, nad hakkasid vastu töötama. Sa tõid ka mõned numbrid, et 1700 lehekülge oli neid kogutud ülestunnistusi, sõnumeid, kusjuures 1200 tundi oli pealt kuulatud materjali ja ma arvutasin selle siis tööpäevadeks ümber, et ega siis öösel inimene ju magab nähtavasti, kui pealt kuulati siis 8 tundi tööpäeva keskel, et kui see 1200 jagada tööpäevadega ära, siis tuleb 7,5 kuud, ehk
ehk siis vaadata seda materjali hulka, et kuidas töötati selle nimel, et kuskilt midagi välja kangutada. Ja see nüüd hinnanguna, et tegu oli õngitsemisoperatsiooniga, õngitsemisega. Ehk mõelge, kui vahva sai EKRE valitsuse liikmeid, eriti rahandusminister Martin Helmet, kes oli tegelik rünnaku objekt, et teda valitsusest välja lüüa, hommikust õhtuni pealt kuulata iga tema sõna, tema kabinetis olid pealtkuulamisseadmed, et tegelikult taheti lahti saada EKRE valitsusest. Mitte ainult, kujuta nüüd ette, kui oleks leitud mingi selline võimaluski, nad oleks hävitanud kogu EKRE, kui oleks Martinile saanud midagi külge pookida. No sellepärast valitigi välja tema nõunik, sest Martiniga oleks nad siis jah tõesti ilmselt löönud EKRE ikkagi väga tugevalt katki, aga kuulge, kui 7 kuud kuulatakse ja õlekõrt ka ei leita. See näitab omakorda nagu kondiproovi, et EKRE oli tegelikult tugev, aga õigussüsteemi kohta võib sellisel puhul öelda, et USA-s on see termin lawfare, mitte warfare ehk sõjapidamine, vaid lawfare, et õiguslik sõjapidamine konkurentide vastu nende väljakurnamiseks. Trumpi rivist väljalöömiseks oli ligi 100 kohtuasja, aga Trump võitis neid ikkagi, tegi seljavõidu kogu sellele Camariljale, kes talle välja mõeldud süüdistusi ladusid. Siis nüüd löödi rivist välja Le Pen, võib-olla ta siiski jääb jalgele selle tõttu, et võib-olla nende edasikaebuste ja millegiga siis seoses, et ta veel 2020, tähendab, et võib-olla tal õnnestub veel kandideerida, käivad mingid vihjad, aga fakt on see, et eesmärk oli kõige populaarsem konkurent, kes võitles esikohale rivist välja lüüa. Lähme Rumeeniasse, seal löödi kõige populaarsem konkurent valimistelt minema, et putinistlik käekiri, ehk siis ebademokraatlik käekiri konkurentide kõrvaldamisel, mis ma oskan öelda? See tekitab õõva, kui mõelda, et rahvale meeldiv kandidaat elimineeritakse, tuuakse mingi suvaline põhjus, et ta reklaamis ennast sotsiaalmeedias ja see ei ole aus võte, et tegelikult leitakse mingi põhjus, et inimesed enam ei saa oma lemmikkandidaadi poolt hääletada. See on alatus ja see on ka meeleheide, et need, keda need populistideks sõimavad, lõhuvad selle Camarilja laiali, mafioossed struktuurid, mafioossed võimustruktuurid laiali ja siis pannakse kõik välja vahendeid valimata, et ärme unusta, et vahendeid ei valitud ju, Trumpile lasti peaaegu kuul pähe. Siis maailma juhtiva tööstusriigi juhile tahetakse kuul pähe, sest enam teisi vahendeid ei ole. Mitu korda tehti atendaat, et enam vahendeid ei ole, et nende meeleheide on nii suur ja minu meelest imelikult vähe räägitakse näiteks Trumpi atendaadist, et juhtus jah, üks pauk käis ja mis seal ikka. Aga see ongi jõudnud juba nagu sellisele tasemele, et nad justkui ei saa aru, et mida nad teevad, et tundub, et see põlvkond, kes on arvuti taga üles kasvanud, mängib ka reaalsete inimestega nagu arvutimäng edasi. Jaa, no see meenutab just ajakirjanik, aga need poliitikud, tipp-poliitikud, kes kõike sellist juriidilist sõda korraldavad konkurentide vastu, need on veel arvutieelse ajastu peal kasvanud, et need on need kõige siis mõjukamad isikud ühiskonnas, kes ei taha võimu käest anda. Me võime ju öelda, et tegelikult Eestis valitseb ennast kommunistlikust parteist ümber nimetanud struktuur, Reformierakond, kelle algrivistuses oli tohutul hulgal erukommuniste, kes olid olnud erineva mõjukusega kohtadel, Siim Kallas, Andrus Ansip, kõik see seltskond, et nende meetodid on üsna brutaalsed, eks. Ja nad ise on teinud tohutul hulgal sigadusi. Neid on ära päästetud alates kurikuulsast 10 miljoni $, Autorollost, Tallinna Sadama juhtumist, Ämma kapi uskumatust, pöörasest, grandioossest partei mustast rahastamisest, kõigest on nad ära päästetud. No kõige õõvastavam on ikkagi see Marko Mihkelsoni juhtum, et kui mõelda neid kirjeldusi, mida siis... Palun ainult ära räägi. Ma ei räägi nendest, aga Kalle Muuli rääkis sellest eetris, need olid ikkagi arusaamatu, et need olid nii jubedad, et arusaamatu, et sellele ei järgnenud mitte midagi. Ja see veel selles kontekstis, et Euroopa Liidust
tabati suur selline internetikeskkond, kus jagati siis pedofiilseid materjale ja seal oli nagu 2 miljonit külastajat. Et kuidas te võitlete sellega, kui teil endal on siin parlamendis inimene, kes võttis ise omaks, et sellist asja ei tohi kunagi keegi teha, seda ta ütles Pealtnägija saates, aga meie suured detektiivid muidugi ei märka midagi ja Marko Mihkelson istub ja õitseb edasi, on Eesti välispoliitika käilakuju, et see näitab lihtsalt juba teatud osa ühiskonna degradeerumist, et neil lihtsalt puudub mingisugune moraalne kompass, pole olnudki võib-olla. Aga kui nüüd rääkida sellest kohtuistungist ja kohtuloost, et Oliver Nääs, kes oli siis kaitsja, tõi välja, et selle keskel oli justkui süüdistus, nagu oleks Kracht kasutanud oma mõjuvõimu ministri nõunikuna ja et see, et ta läks ja nõudis ametnikel töö tegemist, oli justkui kohtusilmis midagi, mitte kohtusilmis, vaid prokuratuuri silmis justkui midagi ebaseaduslikku ja seal toodi veel hästi palju neid põhjuseid, näiteks kas või täiesti EKRE valimislubaduse täitmine, see oli ka prokuratuuri silmis lubamatu. Kalapüügisüsteemi ümbermuutmine, et kui keegi viib valimisprogrammi ellu, mis ongi poliitika tegemise mõte ja ütleb ametnikele, et võtke jalad tagumiku vält välja, liigutage. Kersti on muidugi kõva kõnepruugiga proua ja kuidas selle siis teda andestada, eks ole, kui ta nõudis ametnikelt töö tegemist, see on ju enne nägematu. Nõudis töö tegemist ja olevat sõimanud neid, et kokkuvõttes võib öelda, et Kersti Kracht sai süüdistuse sellest, et ta on selline käre ja halva iseloomuga või et kui me sellest hakkame inimesi vangi panema, kui keegi kellelegi halvasti ütleb või on muidu pahur, et ma arvan, siis me peaksime kõik olema seal, sest infotunnis me küsime väga teravaid küsimusi. Ma arvan, et siit käiks vastupidi, me peaksime need vanglakohti hakkama hoopis sealt Taanilt ja Rootsilt rentima või? Ja. Aga paar asjaolu veel sellest juhtumist, Krahti juhtumist, et tegelikult ühes asjas ta mõisteti süüdi, see siis oli justkui asjaolu, et ta tellis siis mingilt advokaadibüroolt väidetavalt. Tema ei tellinud. Väidetavalt, ma rõhutan, jah. Ei, see oligi justkui toimingupiirangu rikkumine, et ta oli olnud klient selle advokaadi büroos, mis võitis selle riigihanke, kuigi Kersti Kracht Rahandusministeeriumilt, kus Martin oli siis minister ja tema nõunik. Kersti Kracht ei puutunud üldse selle riigihankega kokku. Otsustamisega vähemalt ei puutunud kohtu, et ta vastas võib-olla 1-2 kirjale, nagu ma arvan. Et siis võib öelda, et Eesti on ju nii väike, et me ju kogu aeg peame olema selja taga, et äkki me ostame sealt poest saia, kus käib ka ütleme mingi tööandja sul. Võimalik, et ta isegi mõistetakse selles osas ka järgmises astmes õigeks, sellepärast, et kui tal ei ole nagu ühtegi formaalset seotust, et ta ei allkirjastanud dokumente, ta ei otsustanud, siis nagu on täiesti ebaloogiline, et tema on nüüd toimingupiirangut rikkunud, sest toimingupiirangu rikkumiseks on minu meelest rohkem vaja. Ja Martin Helme märkis ka huvitavat asja, et see toimingupiirangu rikkumine, pean pigem silmas seda mõjuvõimuga kauplemine, et see on tehtud nii ümmarguseks paragrahviks, et sellega saaks nagu süvariiklased igal ajal mõnele poliitikule selga lennata, et kohtuvad huvigruppidega, mõtled, et ettevõtjad on laua ääres, hädaldavad ja nurisevad poliitikute üle, poliitik ütleb, ma proovin siin midagi ära teha, eks ole, et ikkagi kõik parem oleks, et selliste ümmarguste asjadega võidakse lihtsalt konks selga lüüa neile, kes hakkavad midagi üldse ära tegema. Ja selle tõttu nad ei julge otsustada varsti enam üldse, ütles Martin. Aga võtame kas või Kajar Lemberi loo, et see ka väike Tartu ja mis, et see juukselõikus. 9 või 8 eurot, kumb see siis nüüd oli? Ja see on siis selline, mille pärast alustada menetlust, mis läheb riigile maksma sadu tuhandeid, ega see Kersti Krahti saaga läks ka ju riigile maksma 440 000. Ligi 500 000. Selleks, et EKRE-t saaks pealt kuulata.
siis tundub, et odavalt saadud. 500 000 ja vähemalt EKRE, kuna ta aitas tal kinni maksta neid kohtukulusid, saab raha tagasi, mis on suur asi, sest sellega lüpsti meie erakonna kassad ka ikka väga tugevalt ja siis võib ainult veel seda lisada, et Toomas Tamm pääses süüdistusest, Illar Teder pääses süüdistusest ja siis ka ärimees Põllu ei olnud ja jälitustoimingutega koguti teavet lihtsalt mastaapselt. 1700 lehekülge oli jälitustegevuse materjali, kõned, SMS-id, kohtumiste salvetused üle Eesti, varjatud jälgimised, 1000 e-kirjad, ühesõnaga kohtus kuulati üle 40 istungipäeva seda materjale. Minu meelest tuleks kapo eelarve üle vaadata, neil ei ole mitte midagi teha siis, kui inimene istub ja ta hakkab mõtlema omale välja ülesandeid. Kapo peaks tegelema tippkorruptsiooniga, aga mul ei ole selle vastu midagi, et tegeletakse tippkorruptsiooniga. Aga ma tein sulle nii pika nimekirja, kuidas tippkorruptandid istuvad valitsuses, kes oleks pidanud olema süüdi mõistetud, kellel suhtes ei oleks mingit usaldust, ei tohiks enam aastakümneid olla. Neil on lastud läbi võrgusilma alati tulla ja need on seotud kõik Reformierakonnaga miskipärast. Ja teisi rapitakse, tehakse 1700 lehekülge materjali, mitte midagi ei leita. See Porto Franco kaasusega 4 kohtuasju kukuvad lihtsalt pikali. Eesmärk oli poliitiliselt EKRE rajalt maha võtta, aga me suutsime 2 aastat võimul olla. Nendele kohutavatele haisupommi rünnakutele vastu pidada ja kogu see aeg kuulati kõike pealt, mis keegi tuli, keegi käis, kabinetis liikus, nii et süvariigi jutt ei ole, et see on mingi liialdus, vaid see on karm reaalsus, 1700 lehekülge pealt kuulatud Martini kabinetis iga jutu ajamine. No ei oskagi muud selle kohta öelda, et ju on kitsed Kärneriks. Aga nii palju võin veel lisada, et see Isamaa teema, mis nüüd samamoodi lendas siis praegu saate salvestamise ajal siin tugevalt ajakirjandusse, siis kuidas Pruunsild olevat ebaseaduslikult Isamaad rahastanud, siis Isamaa näitab näpuga Lavly Perlingu poole, kes on parempoolsete juht ja kelle abikaasa töötab kapos ja ma olen ka isamaalastelt varem kuulnud, nemad ei usalda õigussüsteemi, ja siis Lavly Perling ütles, et ei kuidas te ei saa usaldada, see on ikka päris aus värk siin ümberringi, et häbi teil olgu. Aga temaga oli ju eraldi lugu, et ma ju ise käisin ka teda kuulamas õiguskomisjonis, et kui oli küsimus, kas ta saab veel ühe ametiaja. EKRE ei usaldanud teda ja pani käe ette, ta ei saanud teist ametiaega. Ja meie seostame küll mõningat kättemaksu siin Lavly Perlingu poolt. Et mina võin öelda, et jah, prokuratuur on rängalt lati alt läbi jooksnud, mul on neid juhtumeid nii palju, et kuidas ta on mõned asjad uurimata jätnud, kohutavad valekaebused uurimata jätnud, näiteks valekaebuse uurimine peaks olema prokuratuuri prioriteet, kusjuures seda on isegi Lavly Perling öelnud, aga nad ei menetlenud valekaebusi ja et seda ma olen kõike oma silmaga ja isegi oma nahal näinud, oma nahal tundnud. Aga Evelin, mis mulje sinul on sellest Isamaa operatsioonist? Isamaa ütleb, et see on Lavly Perlingu kättemaks. Igal juhul huvitav on, et vahepeal tundub, et süvariigil on omavahel suusad risti läinud ja ei tea nüüd, kes kumb pool kumma poole maha murrab, aga näha on, et parempoolsetest tehakse uut Eesti 200, et ikkagi jätkuks uus ja huvitav saaga, et ka Eesti 200 puhul võib öelda, et äraetud hobused lastakse maha ja Eesti 200-le juba ammu on neid hingekellasid juba löödud, et nüüd siis vaikselt püütakse seda parempoolseid pildis hoida ja nähtavasti on vaja siis Isamaale, Isamaa rinna esisele plekke ja pritsmeid puistata, et osa sealt suurest uhkest toetusest ka poetub parempoolsetele. Ma arvan, et sinu ennustus on õige, et sinna pumbatakse üüratuid rahasid, kui me näeme ettevõtjatelt
tehtud annetusi parempoolsetele, et mätsida kinni seda auku, mis Eesti 200-st jäi, et tuua konservatiivide asemele ikkagi vasakliberaalseid väärtusi kandvad inimesed. Aga sellega me, Evelin, selle teema lõpetame ja oleme kohe stuudios tagasi. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Tuletan meelde, et stuudios on Riigikogu liikmed Evelin ja Anti Poolamets ja me räägime edasi Trumpi kaubandussõja teemal, kui nii võib öelda, tema tollide kehtestamise poliitika teemal. Igal juhul on väga suur kihin-kahin lahti läinud, see on põhjendatud, sest üle väga pika aja on globaliseerumisele antud tagasikäik. No tegelikult andis Trump tagasikäigu juba oma esimesel ametiajal, aga ta ei suutnud sugugi nii palju ära teha, sest tema käes ei olnud tookord kongressis ja senatis nii häid hoobasid, et praegu lähevad asjad kiiresti ja selle tõttu ta teeb ikka tohutu tempoga neid otsuseid. Ja siis hädakisa on Hiinas, hädakisa on tunda Vietnamis, hädakisa on tunda Euroopa Liidus ja muidugi Eestis, kuigi meil ei oleks selleks nagu mingit põhjust, meil on üsna tagasihoidlik see kaubandus USA-ga, aga liberaalid ikkagi teevad igaks juhuks selliseid häälitsusi, et kui kuri on Trump ja Evelin, mida siis Trump sinu arvates tegelikult teeb? Eks Trump kaitseb oma enda inimesi ja oma majandust, aga kummaline on tõesti, et siiamaani on USA-s najal jõugu lastud, kõik on oma tollid ju kehtestanud, aga nüüd, kui korraga hakkab USA oma majandust kaitsma, siis heidetakse ette, küll on kuri inimene. Aga ma toongi mõned näited, et tõesti majanduse võlad on ju USA-l seljas ja kaubanduse puudujääk on tohutu. Ligi $1 triljon ja see on ka eelmisel aastal 2023. aastal, et need majandusnäitajad 2024. aasta omasid veel ei ole, aga 2023. aastal oli tõesti kaubanduspuudujääk USA üle $1 triljoni ja see on ajaloo suurimaid olnud ja eelkõige on just puudujääk, teenustes on küll ülejääk, aga teenuste alla lähevad ka need Facebookid ja suured meediafirmad, mis tõstavad nende aga just kaubad, ütleme nii, et nende omad inimesed, lihttöö tegijad on töötud, on abirahade peal, samal ajal USA ekspordib neid asju siis. Nii on ja öeldaksegi, et Ameerika roostevöönd ehk kunagine tööstuslik võimsus on tohutult alla käinud, inimestel ei ole töökohti, sealt selle eest tuleb Trumpile palju hääli, sest endised tööstustöölised ja nende pered tunnevad ennast mahajäetuna. Ja nii ongi, sest globalism tähendas seda, et tegelikult suunati USA tehnoloogia Hiinasse, Euroopa tehnoloogia Hiinasse, need halastamatult kuritarvitasid seda, kasutasid dumpingut, hinna allalöömist, kuna neil on nii odav tööjõud, neil ei kehti mingi rohepööre ja siis hiinlased on kõik meie poed üle ujutanud, see tähendab, et Euroopa deindustrialiseerub, Puna-Hiina kommunistliku partei juhtimisel relvastub, tugevneb, sama USA kohta. Ega meie ka ju ei loe seda, et kui palju Hiinast tuuakse kaupa, et ükskõik millise toote kätte võtad, vaatad peale, et toodetud Hiinas. Bangladeshis. Ja USA importiski Hiinast poole triljoni jagu ja eksportis kõigest Hiinasse seal 143 miljardit ja igalt poolt, kas või täpselt sama Mehhikoga, Saksamaaga, Jaapaniga, igale poole ta oli puudujäägis oma kaupadega. Täpselt, ja see oli üks meetod, et neil on odav tööjõud, töötingimused on
paljudes riikides olematud ja ühesõnaga teatud määral on see orjatööjõu kasutamine, mida siis Ameerika ja muud suurkorporatsioonid tegid, viisid tööd odavatesse riikidesse ja oma inimesed lendasid tänavale. Ja siin mängitake rohepööret, oi, meil on kõik kena, nii nagu Venemaal, et Siberis võis naftavälju rüüstada, gaasivälju rüüstada, loodust rüüstada ja torude kaudu see gaas Saksamaale viia, siis oli rohepööre Saksamaa moodi. Et kõik see puhtus ja tore asi, aga siis võtame tõesti näite, Hiinas on siis USA, Hiinaga on puudujääk 300 miljardit, Euroopa Liiduga 235 miljardit, USA-l miinuses, kaubandus siis bilanss Mehhikoga 171 miljardit ja hämmastav Vietnamiga, mis ei ole sugugi nii suur riik, miinus 123 miljardit. Jälle orjatööjõu ära kasutamine, Vietnam kommunistide juhitud riik, üliodavalt toodetakse ja ujutatakse USA turud üle, et neile pandi ikka väga tõsised tollid praegu peale. Ega siis USA ei panenud ju piire kinni, et lihtsalt kompenseerib oma tariifidega, et oleks hundid söönud ja lambad terved, et kahepoolselt. No siin tuli näide, et asi on selles, et see on jällegi täpselt samasugune hüsteeria, nagu oli koroonahüsteeria, röögiti sul kõrva midagi ja sa pidid kõike uskuma. Samamoodi igasugused muud paanikad, mida nad õhutavad, et see on täiesti normaalne oma turu kaitsmine, et samamoodi USA autodele on ju märkimisväärsed tollid Euroopas, et nüüd kui keegi oma huve rohkem kaitseb, siis on jama lahti. Nii peaks tegema ka Euroopa, näiteks USA sotsiaalmeedia gigantidele vajalikud tollid kehtestada, muidugi mitte tsensuuri, see on ebaseaduslik, aga samas oma ajakirjandust võiks ju kaitsta, et miks peaks mingid Zuckerberg kõik rahad Eestist välja võtma, et see on normaalne selline majandustegevuslik piirang. Jah, et kui nüüd USA oma eksperimendi edukalt lõpuni viib, võib-olla teised võtavad eeskuju. Võtavadki, sest pääsu ei ole ja nende nõndanimetatud tarneahelad pidid kokku kukkuma. Tarneahel oligi see, et orjatööjõud Hiinast ja Bangladeshist, kas te teate mõnda riide tööstust veel, kus ei toodeta seal, ja siis ma toon lõpuks veel mõned näited siin, et Kanadaga oli veel 64 miljardit miinuses, nii et Trumpi argumendid Kanada suunal pädevad, Jaapaniga 68 miljardit miinuses, Lõuna-Koreaga 66 miljardit, USA miinuses, Taiwaniga 73 miljardit, on ikka näiteid küll, aga ma tahtsin ühest riigist rääkida, kes kunagi ennast ei kaitse. Ja see on Eesti, et meie oleme siis selline, kus öeldaksegi, et teie sööge seda, mida teile siia ette visatakse. Ja see tuleb juba 90-ndatest, siis kui Mart Laar jättis põllumajandusele tollid kehtestamata ja Eesti ujutati üle odava mingisuguse subsideeritud Poola kaubaga, subsideeritud Lääne-Euroopa kaubaga, nii et need talud, mis hakkasid just jalgu alla saama, need löödi täiesti rivist välja. Ja muide, ju räägiti avalikult, et ostamegi Poolast võid, et seal on odavam toota ja tegelikult see ebaõiglus ei ole siiamaani kadunud, endiselt makstakse teistele Euroopa riikidele keskmiselt kõrgemaid toetusi kui Eestile ja samas me peame nende kõigega toime tulema vabal turul. Kuigi kõik muud asjad, kõik need väetised, masinad, kütus on meil sama kallis. Et tegelikult toimub kogu terve Balti põllumeestele niimoodi, et meil on samad reeglid, aga toetused on oluliselt väiksemad, et katsu siis võistelda turul. Järelikult peavad meie põllumehed rohkem kündma, rohkem külvama, mis on ka ebaõiglane. Ja nagu 90-ndatel ja edasi väliskapital lustis, võttis odavalt Eesti suuremad ettevõtted üle, võttis kasumit, toppis oma taskusse ja see oligi see õiglane Euroopasse minek. Me oleme kaotanud miljardeid ja ma tahan öelda ka seda, et Eesti riik ei ole nii-öelda siis plussis Euroopa Liidult annetuste saamisega või nende abirahade puistamisega, sest tegelikult 90-ndatest alates meie kaubandusdefitsiit oli ka kohutav lääne suunas, et Lääne-Euroopa ja kõik
kõik Põhja-Euroopas, Soomed, kõik nad elasid, lustisid selle vaese Eesti pealt, et nad müüsid oma kaupa meile ja veel miks me ei ole plussis, sellepärast, et me anname oma inimesi ära. Ligi 70 kuni 100 000 inimest töötab siin juba Skandinaavias, nad ju kõik teenivad ikkagi raha nendes ühiskondades, täidavad seal neid auke, et me oleme väga palju ohverdanud ja ära andnud nendele rikastele lääneriikidele ja meid on väga palju kuritarvitatud. Jah, ja kõige alatum ongi olnud ju need juhtumid, kus on ettevõtte üle võetud, on lõpuks ettevõtte kinni pandud, inimesed on koondatud, jäänud ilma tööta ja siis on viidud see tootmine kuhugi mujale. No võtame ka see tikuvabriku juhtum, et nii tehti. See oli kuulus ja kohe me jõuamegi Evelin teema juurde, mis pärast jällegi väikest pausi, mis siis käsitleb seda, et kuidas meil järjekordselt nahk üle kõrvade tõmmatakse. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre Raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Ja oleme jälle stuudios tagasi pärast reklaamipausi ja Evelin, vaata, lõpetasime just eelmise teema sellega, et meid on kõvasti lüpstud, aga meid lüpstakse ikkagi eriti jõhkralt veel. See etapp on üks tähtsamaid meie koloniseerimise juhtumeid, sellepärast, et kui energiahinnad on tohutud ja meie teeme pimesi seda, mida Brüssel nõuab, siis me ruineerime oma majandust, me ruineerime oma kodumajapidamise, oma üksikisikuid energiahindadega. Ehk jälle tehakse seda, et peremees ütleb, et tehke midagi hästi kahjulikku endale ja meil on inimesed, kes tulevad ja teevad meile võimalikult kahjulikke otsuseid ja antud juhul on nad paraku valitsuses. Ja ma võiks öelda, et Eestis on üks partei, kes tegelikult siin rohepöördele väga sirgjooneliselt ei ütleb, et Isamaa võtab ainult poose ja teise jalaga on tuulikuärikatega ühes paadis ikkagi, väga paljudes kohtades on ta tuuleärikate reklaampartei, et vaatame, kuidas Lääne-Virumaal on siin läinud ja Pomerants kiidab Lääne-Virumaal, et ei, mulle meeldivad tuulikud, mis siis, et on 2,5 kilomeetri kauguselt Palmse mõisast ja minu meelest siis olla Virumaa muuseumide nõukogu liige ja öelda seda, et pärandmaastik lihtsalt laastatakse ära mingite monstrumitega, on lihtsalt ebaeetiline. Ei no, sa oskad ka öelda, et kui tahad riiki okupeerida ilma relvadeta, ei ole vaja mitte vallutajaid, vaid koduseid käsilasi, marionettvalitsust, kes täidab käske ilma kahtluseta, ilma südametunnistuseta ja ilma selgroota. Et nad tegelikult ju kaotavad ka selle piiri tegelikkuse ja vale vahet. Et kui me nüüd vaatasime seda viimast teledebatti, kus parlamendierakondade juhid debateerisid, siis üks vale ajas teist taga. Öeldi, et näete, et me ju tuleme ju inimestele vastu, et näete, et me langetame nüüd jälle makse, et me ei kehtestagi seda maksu ja see ka, et meil on kõik julgeolekuga hästi, et lõpuks ei kuulat neid, sa ei saagi aru, mis see tegelikkus on, mis see aga sa kajastasid seda tegelikkust väga hästi, sest oli tore nädal, et sa sinul avaldati siis esmaspäeval ERR-is artikkel ja siis enne seda ka Postimehes nädalavahetusel. Et sa võiksid kuulajaid pisut valgustada, mis need teemad olid ja mina soovitan neid muidugi soojalt lugeda. Jah, et õnnestus tõesti lõpuks paar artiklit avaldada. Toon näite, et esialgu telliti Maalehelt üks energiateemaline artikkel ja kui ma selle valmis sain, siis öeldi, et oi, et aga meil need on juba liiga palju ja ei tahetud avaldada, aga miks ei tahetud avaldada, oli see, et minu artikkel, minu arvamus oli risti vastupidine praeguse peavoolu arvamusega. Kirjutasin artiklis, et tuleb lõpetada ka maismaa tuuleparkide doteerimine ja et roheenergia
ei ole enam roheline või see ongi vale, kui räägitakse, et roheenergia, et nagu tuuleenergia oleks roheenergia. Et need tuulikud ju toovad kaasa väga suure keskkonnamõju. Esiteks laastatakse kõik need maastikud, me oleme nii palju sellest ka rääkinud siin saates, aga mis on veel väga kriitiline, on ka see, et meie kinnisvarahinnad langevad, meie elukeskkonna kvaliteet langeb, maavarasid raisatakse ja tagatipuks need tuulikud ei ole sugugi efektiivsed. No sul oli väga põhjalik see lugu koos 10 viidetega, aga räägi, kuidas need viited veel sinna tekkisid, et see oli veel kohti, kus tagasi lükati sinu artikkel? Jaa, et ka Delfisse pakkusin pärast seda, kui Maaleht ei soostunud avaldama ja sooviti veel viiteid juurde, panin ka kõik uuringud ja viited juurde, ega meil ju Eestist ei ole neid viiteid võtta, sa pead ju võtma mujalt maailmast, kus on tehtud põhjalikke kinnisvarauuringuid, et Soome näitel, Rootsi näitel. Ja aga mis siis Kristel Paris, kes on seal arvamustoimetaja EPL-is Delfis, mis ta siis vastas sulle lõpuks? No tema vastas, et igasuguseid uusi teemasid on peale tulnud pärast seda, kui ma olin üle... Ta oli andnud esialgu nõusoleku, jah? Ja ta oli ikkagi nõusoleku andnud, aga nii võib ka ju eitada, et sa topid kuhugi sahtlisse juba üle pea ligi 2 nädalat ootas ta. No see on märguanne, et ei taheta avaldada, sest see oli väga selgelt tuulikute vastane ja minule räägib see lihtsalt seda, head kuulajad, et teid eksitatakse, Delfi ja EPL on teadlikult tuulikumafia poolt, teadlikult jätavad artiklid avaldamata ja teadlikult on ka Maaleht jätnud avaldamata, te peate saama ainult valet nagu Pravdast omal ajal või Rahva Häälest nõukogude ajal, et tuleb otsida ise kanaleid, muidu lihtsalt tõmmatakse veel nahk jõhkralt üle. Ja ma tõin ka oma artiklis nagu näiteid ka kohtuotsustest, et kuidas isegi mobiilimasti lähedus võib kinnisvara hinnale halvasti mõjuda ja veel ka need kohtuotsused, kus ongi tunnistatud, et müra on tervisele kahjulik, et siiamaani, kui kuulates endist kliimaministrit, et kuidas tuulikud mitte mingit mõju kaasa ei too, mitte mingit, ei tooda müra kaasa, ei tooda looduse hävitamist, et tegelikult see ongi vale ja see on jälle osa sellest poliitikast, et inimestel kaob see tunnetus ära, mis on õige, sa näed, et see tuulik ju laastab loodust, aga sulle valetatakse silma sisse ja öeldakse, et see, mida sa näed, ei vasta tõele. Jah, aga me näeme küll, mis vastab tõele, ehk me näeme seda, et meile valetatakse, meie vastu kasutatakse poliitmafia poolt juriidilisi relvasid rivist väljalöömiseks. Eesti suurimad Ekspress Grupi kanalid, Maaleht keeldub avaldamast maainimestele sedavõrd tähtsat teemat, kas nende maja taha tuleb tuulik ja kas nad on halvad, kas on rohtlikud. Ja samamoodi näiteks siis Kristel Parise abikaasa istub siis Õhtulehes, mis on ka osaliselt Ekspress Grupi oma, ja siis ütles ka resoluutselt, et ei, meie teie artikleid selle jõhkra traak-show kohta ei avalda, vaat ei ole vaja avaldada. Ehk siis vasakäärmuslased istuvad ja kontrollivad Ekspress Grupi Õhtulehe kanalit, kontrollivad Delfit, kõik, mis on normaalsuse kaitseks ja siis lükatakse tagasi erinevate ettekäänetega ja siis te saate desinformatsiooni tohutus koguses, et minu soovitus, lugege Uusi Uudiseid, kuulake meie saadet. Muide, sellepärast on saate nimi Vaba Sõna, sest tsensuur lokkab ja me oleme lihtsalt vasakuäärmusliku propaganda täiemahulise rünnaku all, eriti Ekspress Grupi kaudu. Jah, et kõige hullem ongi see, et inimestel kaobki see arusaamine ära. Võtame kas edasi veel. Mulle muidugi õnnestus veel üks artikkel avaldada ja ERR-is ja ma pöörasin tähelepanu sellele, et
millises ohtlikus olukorras me oleme, vaadates, mis Venemaal ja Ukraina sõjas toimub, et meil oleks nagu aeg seada eesmärgid ümber, et panustada need miljardid, mida me oleme siin lahkelt jagamas meretuuleparkidele 2,6 miljardit pluss veel indekseerimine, et parem kasutame neid asju julgeolekus, aga näed, jälle tuleb Kristina Kallas, räägib, et ei mis julgeolek, kliima on ikkagi kõige tähtsam. Evelin, ja me lubasime rääkida sellest, et lõpetuseks võikki võtta selle, et kuidas 2 miljardit euro direktiivi järgi ju pressitakse kaubandusettevõtetelt välja selleks, et igasse kaubanduskeskusesse ehitada siis elektriautode laadimispunktid välja ja nende ettevõtjate kulul, nagu neil oleks maru hea aeg praegu. Ei ole ju, sest kaubanduskäibed kukuvad, inimeste rahakott on kõhnem. No ei, 2 miljardit, lööge lauda. Ja siis Kristen Michal ütleb, et löögu lauda, et tuleb teha. Aga see on lisakulu, millest keegi ei rääkinud. Aga see on järjekordne näide, kuidas vahitakse Brüsseli poole silmad pärani, täiesti kriitika vabalt võetakse kõik asjad vastu, mis sealt tulevad, et mõtlemata, mis see kaasa toob. Ma näen, et tegu ongi seal valitsuses ja ametnike hulgas selliste inimestega, keda ettevõtluse ei huvita, sest nemad pole kunagi raha ettevõtlusest saanud. Nemad on raha alati seina seest või riigilt saanud ja nad isegi ei vaevu mõtlema, kuidas riik selle raha on saanud. Et selliste ametnikega meie riiki justkui juhitaksegi ja ütleme, et ka meie valitsuses on väga vähe neid inimesi, kes on ettevõtlusega kokku puutud. Nüüd õnneks tuli üks härrasmees, kes natukenegi jagab ettevõtlust, loodame, et läheb midagi paremaks, aga mina küll ei usu, et kes see kurikuulus härrasmees on, kes jagab? See oli nüüd, ma pean vaatama selle nime, ta oli Leis või... Kuldar Leisi pead silmas. No Kuldar Leisiga läks kõik aia taha sellepärast, et tal oli teatud kompetentsi põllumajandusministri kohale, sest ta oli töötanud erinevat toiduainefirmades, ise oli ta rahanduse taustaga, aga see anti hoopis moodsale Jorhaadniel Kiirele, kes vahepeal oli super õigusasjatundja, kes tegi oma esimesi samme sellel, et luges vist korra põhiseaduse esimesi sätteid Henrik Johannes Terras, 1,6% toetusega erakond, et Kuldar Leis sattus ju jälle valesse kohta tööle, nii et tast ei ole nagu võib-olla ainuke minister, kellest oleks mingitki tolku olla, aga mõtlen ei, rohepöörde ajal ei ole neist ka tolku, sest nende ülesanne on põllumajandusse viia ju kõik need radikaalsed rohepöörde meetmed sisse, pigistada põllumajandusest viimaseid mahlu välja nende uute nõuetega ja mõtle, kui ainuüksi kaubanduskeskused peavad 2 miljardit maksma, siis me võime öelda, et see rohepööre on sügavalt totalitaristlik. Kulud ühiskonnale on hullumeelsed. Jah, et taristuminister Kuldar Leis, et ei tea, mida ta sealt küll tegema hakkab, sest ainuke taristu, mis meil on Rail Baltic, ülejäänud taristud on pausile pandud, ei räägita meil ei teede uutest projektidest, vaid kogu raha läheb sinna ühte auku. Raha läheb igale poole ja asi ongi selles, et tema ei otsusta midagi üksi, et kui inimesel on juhtumisi kogemata normaalne CV, siis see ei päästa, sest valitsus teeb oma need otsused üldiselt ja nagu sina väga oluliselt märkisid, et ei ole võimalik praegu 2 suurt asja teha, need kaitsesse oluliselt rohkem raha panna, sisuliselt ikka parajat revolutsiooni oleks vaja kaitsevaldkonnas, nii palju neid valgeid laike on, õhutõrje vaja muretseda, keskmaa õhutõrje ja muud vajadused täita, et siis samal ajal öelda, et nüüd läheb 2 miljardit siia parklatesse, nüüd läheb sinna, nüüd läheb tänna, ei ole võimalik teha, Eesti ei ole mingisugune selline riik, mis suudaks, isegi USA ei suudaks seda, aga meil arvatakse, et suudetakse, nii et me kõik jääme selle tõttu vaesemaks ja ma arvan, et riigikaitse logiseb ka, et need lubadused ei täitu, mida suure suuga antakse. Aga jah, see on hirmutav, sest kõik toimub nii kiiresti, et
et oli direktiiv ja juba sa pead toimetama selle direktiivi järgi, et juba sa pead olema süsinikuneutraalne, juba paneme kriipsu peale põlevkivitööstusele, põlevkivienergiale, et hinge võtab kinni. Hinge võtab kinni ja peapööritus tuleb tõesti, et minu meelest Trump ennustas ju kõike ette, sest ta tegi neid samu asju ka oma esimesel ametiajal. See oli kõik teada, mida ta plaanib, aga vaata Euroopa Liit tuli nagu tankiga peale oma süsinikukvootide ja kõigega, mis ruineeris alates 2019 ja siis alates meie põlevkivitööstuse CO2 kvootidega ehk supermaksuga, nad on niivõrd järsult laastanud kõiki Euroopa majandusi, et see asi läheb ikkagi väga halvaks. Aga Evelin, veel järgmise nädala reklaamiks, enne kui me kokku tõmbame, on see, et hakkab tulema jällegi eurodirektiivide hullu rahet. Mis eelnõuga me teisipäeval tegeleme? Ja teeme reklaami, et head inimesed, olge siis kanalil, te hakkate nägema, kuidas Jürgen Ligi hakkab siis kaitsma eelnõud. See eelnõu puudutab siis sookvoote nii börsiettevõtetes, nõukogudes, juhatustes, et see ei puuduta mitte seda, et naised hakkaksid kuidagi kvoodi alusel saama kõrgetel ametipostidel töötada puhtalt sellepärast, et nad on naised, vaid see puudutab soolist vähemussoolisi, et tuleb uus seadus, mis siis nõuab börsiettevõtetelt kvoote, et 30–40% peab juhtkonnas olema vähemussoo esindajaid. Ahah, ja ärme unusta, et praeguse haridus- ja teadusministri jutu järgi on sugusid minimaalselt 20, aga siis kuna selles suhtes on tema sõnadel teaduslik konsensus, siis neid on mõnede teadlaste arvates 150 ja 180. Aga kus see konsensus siis on, kui iga päev võib uue soo leiutada? Et head kuulajad, siis tuletab meelde, et meil on ka näoraamatus ehk Facebookis olemas Vaba Sõna saate grupp, leht, et kirjutage sinna, millised teemad teid huvitavad ja palun siis tänase saate küsimus, et kirjutage mitu sugu siis on leiutatud selle teadusministri järgi ja mida te arvate sellest asjast. Ja tuletan meelde, et koolides õpetatakse ametlikult 8. klassi inimese õpetuse töövihikus, et on olemas 20 sotsiaalset sugu, näiteks vulasoolised, intersoolised, et palun kommenteerige meil siis vestlussaate Vaba Sõna grupis, me tahaks teada, mida Eesti inimesed sellest hullumeelsusest arvavad. Ja kui teil mahti on, siis täna, kui te seda saadet raadiost kuulate, on ka EKRE kongress. Valime uue sama esimehe, valime uue juhatuse ja juhatus on väga kõva konkurents, volikokku on väga kõva konkurents. Aga ma arvan, et olukorras, kus me oleme ikkagi tõusuteel ja aastaga taastanud ennast väga edukalt ära, pärast võbelusi, siis ma arvan, et Martin Helme on väga hea juht meid kohalikele valimistele ja Riigikogu valimistele viima. Jah, et püsige lainel ja olge kursis. Ja homseid kongressi uudiseid või tänaseid, kui eetrisse läheb, siis otsige ka uute uudiste leheküljelt ja siis kindlasti peavoolumeedia on ka kohal, et on huvitav teada, kuidas nemad kongressi kajastavad. Aga kuulmiseni järgmisel laupäeval kell 12. Te saate meid vaadata uute uudiste lehelt samamoodi järgi ja tuletan meelde, et stuudios olid Anti ja Evelin Poolamets, mõlemad Lääne-Virumaalt valitud Riigikogu liikmed. Te kuulasite raadiosaadet Vaba Sõna, järelkuulamine treeraadio.ee ja uueduudised.ee.